Hello friends, nono pornang litom phan lamang so video long sami welcome lo. Lapen binana jak ding pen nili. Mithang hem do dedet masi video sami simar long adelo. Lasi pini pen nili labang so video sami hem long sipang cheng busi matha bon lo. Lapen labang so lun pini reaction lake litom kadoi sami chini lo lapen kadoi sami lang long hor lo. Labang so lun ke jisu ekang hon alam labang so lun pen joksi. Pini nang litom ang no lapen labang solun kabonda lapen labang solun kilun ke kana bang phibang phutum phan same kirabdun ji phan nili matha bonlo lasnang litum same labang so a channel long same isi kanghon mate kirab ka chipaklang thek nang litum subscribe button bera all along binon tan se ke bang jilani same kapre video same tu kilang ponlong bom je phan sinang litum phan lai thelam chuning rilo lapen labang solun same litum kaching hon akorte lon sepo Andrew timung penjok si chuning rilo sialang liphan same kerabdun ang thek litum labang so channel ons tame chepaklang ponang lapen li mathalo pinangan adim pinangan lun pinangan kapre karbelun mukhas tame karbelun hai tame sonsi reaction lapen ke lun ka bonda pinin tame dupik posi bon me karbialun lo mangke karbi gospel lon lo mangke lason avidet posi ni pangcheng ponsi bor ipon lo asinang litum same labang so channel on tame sang dodun bom non singja milong son lo lasi lamoni is tame kadoi same chok chide lo lasi kadoi litum dark screen long thek pon lo posi lun le pangcheng pon thuluna sipini banganeli chisik sepin pen si adap non sub support si en pono si kapre gadim ke time phansi ga chisik lo posi eltum rong along ki claim ke dam kado ega sik sak kelap sanelo pine avo ingreng share lapen ke pine near ki lason background sound bang ke to pick posi na litum last name dia kon denon sinon nalun le pangcheng pathulna Joko epan sapo chipi kang methang monit do an aparma van loke jok etum pha kang hon na joko epan sapo chipi kang methang monit do an aparma van loke jok etum pha Jisu ekang hon
to korte la pening jir kadoi same ele tom labang solun ke arjong ver lo la pen list na me labang solun reaction ki pg phan nigon pen ne sik lo la pen ele batai phoke pen upper an abisi an ele lang lo la si labang so along ele tom steps la pen kilun abang phul la pen bang phi tom han same tum aneli pang thek pon lo option selang tum lun ma option selang tum teot kian pon ma lapen lakado ga wiki claim tangan lapen kilun tangan alang le to mesen lo no an same labang so teng ni thana same ki pudam ni thanglam ta velo lapen ilum isi ki pudam nangji lapen kachini nangji lapen ki claim vek nangji bangke ilitum non mat ke karbi anglong si dolang pasi ilitum angel Christina sonak thak methang de pindeng sompot same tum enpon put sonte mesenji athema ilitum amethang pindeng sompot lapen tum karbi kelap puhelo karbi culture abang ilitum cheteng ne pon pedat sonte silitum angel Christina alawang libang ke kecheng lapen kijudan samil lapuson apindeng ben sidolo la si kadoi samim ningarong piglo lapen kadoi istum atum sitame lapen ilitum korte andrews name muffler pack bag ahut pen puson du puson te lang mesen po lapen hala injure atum kikando atum sitame apor pen apor hut karbi address ele to metha pindeng ke anpon bangke messenger pusi nele choning rilo lapen next kibang jila alang litum ki claim no on same mesen po pusi lapen puson si claim pon pusi nele same ning chithedun lo lasi ele tum kadoi same lang long hor lapen arju long hor posi nele lan kadoi ning jepon peda ko kijudan lang pon thula na lapen ang litum phan chuning rijia lamang la hano labang so channel long ke reaction lapen ke sibang ke promotion mate aprangan ki padam ni phan ke cherab du na son sineli matha pono la sinang litum same ko pine methang kachibonda alun do lapen ke promotion pipon angji polotang te lapen reaction same pipon angji polotang te nang litum video chat box long mate comment box long nang litum la pachini non methang men lapen alun title lapen kya video links tami nak pig non again eli nang litum phan joyki pen mate prabjin joyki pen lapen prabjin pen nang litum phan wan thulong po lasi tuning rilo lasi kicheng pen lapen kijut ans tami nang litum kich paduk do pot keropilo lasi kijuran lang pon thulo na Chiki modam nang ili sopo methang prang chipi moni doana pharma moni doana pharma jisu ekang hon Allah alangkang hona joksi pranche pine parmansi chematha nang topini ningche ruilo nang pini alangkang hon ajoksi pranchipi ne pharmansi chematha nang topini ningchiroi lo nang pini jisu ekang hona la chiki modam nang ili sopo methang pranche pi moni doana parma moni doana parma jisu ekang hon alam chiki modam nang eli sopo methang pran chipi Nice. muni doan a pharma
you